Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyikal karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Nasaba angkata panasai aga puraya jenceng rilalanna sampajata inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Situnganna iya adawe angka ipanassanannya ipat dupah situngat-tunganna sampajaku pakkasiweku atutungaku amatengaku angka manangi upangololori po mapunangi sinin na alangi mamagi-magi nerule pananungang nanyayulay makatan ni masai aga mancaji ipo dari lalas sampajang na ipabati rilalana atutungan linota na iya nasabari letia pamase dan ya patimpa baraka maraja. Salawat masa lauri alaihi malabina nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikira-kira pak doang maraja untuk lolongangi asalamakangi resuri munrina pong Allah ta'ala nasabak degaga maladda ipo rannu nanya maladda ipo minasa sangadinna syafaat marajana nabita mamagi-magi pakasiwet terhilalan ya betuwe nania ananungan napakasiwet tadi hari-hari mendatang nawadding nanya mancaji leteng syafaat maraja. Amin amin ya rabbal alamin. Sinina tamatapa na pong Allah Subhanahu wa ta'ala yang kehadir karona jamaah tabicika nasang makanja ko tabahas si cedek masalah karobay apa wani riolo nabahasi guruta tentang masalah sejarahnya Nabi Ibrahim. Sebelum ubahas tentang masalah karoba apa waktu pakai maksimal jam 7.05 apa jam 7.15 tamai waktu ada juga kesempatan insyaallah Bapak Camat jadi 7.05 teparingarangi muka komaliwangi. Sebelum ubah siaro sitonganna iri di taulinoe ipoji mattabunge la ipoji makibua investasi ya rega tabungan tapi ia ko cukuki sininna sistem perekonomian ia angkai okolino nappa ipasibawa sistem perekonomian na puang Allah ta'ala de pagaga mulle dapi de pagaga mulai dapi ia rupuang Allah ta'ala koko ki alena matabung duan rupa bahkan 3 macam nomor siddi manja bil hasanati falahu asyratu amsaliha ia lala pertama nalengi nigi tau mapigau ci di deceng wala ia tu ci di deceng upak ganakan 10 berarti tabungannya narekongka tau mata bulok kupong Allah ta'ala sisa rupiah 10 sabu jajinah de pagaga bang oko Indonesia nun lepal lepi igang ke 100 bahkan 1000 sisa bu perseng bungana de na siratu apa ya ko siratu perseng ikali 2 mi na ikali 10 puang Allah ta'ala berarti sisa bu perseng bahkan angka lalu ya se na payero
mathalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Luar biasa ya, 70 kali lipat, bahkan sampai 700 pitus sabu perseng. Ia konmelo imatabu telo ko puang Allah Ta'ala, ia nasitongan na jancina puang Allah Ta'ala he. Bahkan dalam hadis qudsi angkana po ada, maka danigi atakku malenga betongan nigi atanna puang Allah Ta'ala, maka siweng imak gina sumbangan na de nabilang iya ro na sumbangan nge de to nabilangan i puang Allah Ta'ala na parewakan nge ya sepi tapi ia mi tahu mulai ia tahu ikhlas betongan na ya kodena ikhlas tahu marajing, maka de guru tanulle pimpunu bata-bata ya sange nulle punu bata-bata ya kipasi pulung idio ko kantonge nangka disiratu sabu korodeni kapesa ya ro disiratu sabu ni pasala ipamasang okoro ya nalalo celengan rampu bawa ni keji na 75 ya naro tapatama aja na titay nulle pimpunu bata-bata tahu ya iya ko macan nemo pipa jallo ko kantonge de patuna unu bata-bata de panulle mola iya maka nigi atakku maka siwelo korea na de nabilangi de tau bilangan yu parewakangi iya upo ko makadaki karena Allah 10 sabu mana saya bilang balasannya yero 10 kali lipat. Kemudian iya na investasi sitongan na kami na makanja lo koe po Allah Ta'ala iya idi mahetonge galuta makokoe makelo darata mega di takobange me idi ibu-ibu mega ibu ronco tapasipulu polewe makamali ulawa makaega iya kodegaga na patamo ko investasi lo ko po Allah Ta'ala rogi gitu ta coba gare nama nawai 2 mohet to galut tallu hetto dara di 20 juta bola tallu tasalai iya ko mate kek kami na masempo tapake kacimi pake de gaga ipake ya tu namo maga ballo na otota de to nilurangi maga de nalai oto ambulans mi suruh bawai. Dan ini yang paling berat nasabak kada tahu terlena okolino maka de alena panguluta Imam Al-Asqalani pada ia tekolino tolo pasae angka tau lo pasae lo mi bawa mi tai barangi makanja na parewa na sorosi pasa de gaganali angka tau okolino tuo na ita mi banna pasipulung isinina nu makanjae bolana na pakanjaki galunna na pakanjaki darakna na pakanjaki malioto makanjae mapake pakaian makanja tapi denang kana sumba lori pong Allah Ta'ala nasabari nasalaya toto ngalino sapuri pala capat na nasabak degang na bawarewa dan ini kada deni sadari tercoba gara nawana waibi taulega nasad dingana tamingerangi milau doangi na rekotomate dalam jangka 1 tahun wadisa tapi itu pun tidak rutin dalam jangka 2 tahun mate ki dena nulle modini deni ngarangi apalagi ko sistem mak bolo ena pake kalau masyarakat kuburu akatallu milo si tau melo tama puasa na lo cicang pure malapa sul haji telotoi pure malapa idul fitri lote akatallu mi si tau nilau doang niga pasipulung igalunge idi mak doja soanni deto matinro nawanawai pekki carana nang kapole wadingi saro loki pasae tula maketa arewepi na isalay pasae naturungi pusa lelewali mate ki nalagay bijabijat taimon ridega kay lolongan sa puripala ki tuoki lagi na lupay ki bijata tita ni gare ngkana tatakiri loju panda makulya yamina talipoko chapu ipakamajana ya kolatu idia tak kiringange dena telipoto cukup ma SMS mak kirimannya sudah sampai tuoki lagi ya dena tu natalipong ya pasti natalipo ko capu si duina tuoki ya kabatulangi idi arwanewe upakai ngaki he lawi baineta Makassar angka narona tapurani bar keluarga bahkan mecawe boleh to mak bali bola ang mak bola oko sidape bola
degagai makna lawi Makassar idi miok ko boleh degaga man nasungi pura ga matalipong anak ta okoro bali boleh anak ta pura mo matalipong ro makadapa okoni boleh lomandre de tu gaga man nasungi de me man na si bawai lakay na de na ningerang yambo na idi pasipulong isinin na waramparang idi makaresoiwi manasa dega tanya manyamangin na reko dega wakapa takibwa sitongan na usuro mi mawakapa majami ko palampurang iba makada akibwa ki wakapa makada magatosi nangka yopo kalau podangi makada makwi sitongan na lalan nampai marogi ki kode takibwa wakapa masa idi pasipulong inapa dega tapunay acila kappa na punay tawe na rekomega waramparan na salay na degaga na pangolo loko pong Allah Ta'ala na maka kanya je sarona tu he galut ta cidi hetto ala ni cidi mo sampai kami nama cika napa maka da ini sawah saya wakafkan kepada tim armada safari tasbih magampang sininna selena patamamana ko safari patala untuk sumbangan maka kanja mati matu tatangka selena tatatalolongan apalanna iya kode gaga wakaf takibua na makai ka masjid bisa dimasukkan ke wakaf ke masjid wakaf ke sekolah makai ka maka da sini na selek na galuku na cidewe aja ke malay patama bawa nyo ko masigi untuk aleku yaro mate ki tataki malolongan iya nyaman na lepani dosa tapi tatamba malay siksaan kubur yang paling berat nasa guruta iya narito atas selas-selangan na tawe mitay amala na dinagan na napakit tama de suruga pamasin na pong Allah Ta'ala. Kemudian 10 menit 5 menit karobah angkarona milawi cede sitongan saya sudah bahas di Islamic Center dan Masjid Raya tapi dia namarigaga makuye apa permasalahan yang paling sering diperdebatkan dalam kurban yang pertama karobah loko tau matewe ini yang paling sering diperdebatkan karobah lako tau matewe kemudian yang kedua pembagian kurban kemudian yang ketiga pak gere si bawa palope angka katawana ini yang jadi masalah kemudian niga tahu nakana tugas betongan nademi to makada kewajiban niga tahu nakana lalang untuk makaroba iya me pae Pak me kata maka deje umampu ya kata maka dai mampu ko situ kan naiko di mu melo ke kana tahu nak nalalang nomor sidi kurban kepada orang yang meninggal ucukuki kita dua telu guru tarutanai sanda tahu maka de mematto pagaga ulolongang dewa kada de gaga hadesana de pagaga hadesa ulolongang salama usappa si bawon rima kutana guruta de panangkana kada nabita akarobangi to matemu tidak ada perintah untuk berkurban kepada orang yang meninggal sehingga angka tu pandapa maka dadena wadi akarobat to matewe nasaba denang kana surongi nabita ini jadi masalah tapi ulama sunni yang melaksanakan kurban kepada orang yang meninggal konri mala dasar maka datosi denang kana tengi nabita ya karobat to matewe angka gahak desa na nabita maka dadena wat dia karobat to matewe digaga na lolongang maka dede to gaga perintana ya ko denang kana surang aja mu pigawi maka datosi harus kalompol lengi na dito nang kana tengi mapangewani tu ko ci di masurong ci di sapai na surong ci di sapai mate na tenge kemudian angka tau pandrita wita nolai tangana nola tosi tangana na sabadena gaga haddes secara mutlak pawi maka akarobang ito matemu tapi yero nabita ko makarobai maka de nabita iya bembe elaugere untuk aleku sininna keluargaku dan niya sininna ummaku de na mampu makaroba ang
angkana patami maka da sininna umma na nabi tade na mampu termasuk yang meninggal juga nabi sudah kurbankan. Ya na tu ampai angka tau maka da ya kong katau maka robaci di bembe nagere wa di 10 tau tama. Ya na tu na masuk. Apa ya tu hadis na baca. Maka da ya bembe ugere untuk aleku ci di tau. Sininna keluarga aku ya lebih memang di 10. Keluarga na nabi ta. Nan niya sininna umma ku de na mampu maka roba i masak buni. Tapi maka de nabi ta ko hadisan yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, iya ko bembe ci di tau. Iya ko saping unta pitu tahu. Peko ni carana. Nabi tamak gere maka da iya untuk iya si ba keluargaku. Dan na cidi tahu. Napa maka da iya ko bembe cidi mi tahu. Na bembe na gere nabi taje. Maka da tahu pandreta ta hadisa muhandisin maka da iya kong ka hadisa na nabi ta. Dena pada na surongi si bawa na pogau. Acuri na surongi aja mu acuri na pogau. Tapahani masuk ko. Maka dia kong kahat desa bertentangan lengi na pogau na bitta lihat tu na surangan iya ro na surangan mu pigau apa iya tu untuk umana iya tu na pogau kadang untuk alenami tiga na yasam maka dia na bitta komeko matinro jenne ko pada ko komelo masampaja pasuku ijenne mu pada ko komelo ko masampaja komeko lo matinro tapi iya na bitta kome matinro dia na jenne lengi na surangan lihat tu na pogau. Itanya ku Imam Ali maka da magi dia tak jene ya Rasulullah maka nabi ta ya ku ya lo liu ubaci an surah ya nalati ron nang surah moto na dia na tinro kacoco ni kade meto na tinro nabi ta matan nami maka pajang untuk mengistirahatkan yana tu ampai maka dia ko nabi ta liu dia na patu masikiri yo pokoi dia tami mak jene talo matinro dia mereka kata pigau ya liu kita baca surah Yasin, suratul Kafi, adukan, ar-Rahman, al-Mulk, tabaraka dengan idza waqatil waqiah. Iyan nang surah tabaca napa kimoto masampajampan ya ruwajan dapi subuh. Tulek jamai. Ini yang berat. Kemudian iya nona karobai bena sabak denang ka maka dai iya kota ko angka gaga na pigau nabita pa itu karobai risesen nabita waji untuk umat na sunnah waji risesen nabita jadi iya tu sitongan na magi nang ka maka da dasar nang yeko angka gaga na suron nabita na palengi na pogau ya curi na surong pa itu na surong untuk umat na nanya tu jadi iya di kota makarobai ya na bembe ci di miha tau dia nawa di 10 tau tama kemudian iya na unta atau saping pitu tau tama kemudian buat dia karobat tau matewe untuk orang meninggal angkat tau male jalan tangana maka dadega na surongin nabita detonang kana larangi nale jalan tangana mengkiaskan sapa ko hadesa angkai berkaitan itu kias namanya mempersamakan kedudukan hukum ternyata na sapa itu pandritata maka mengirimkan pahala kepada orang yang meninggal itu sampai termasuk sumbangan. Idi mas sumbangangi ini akan pahala nalo kota matewe letu ya kong kade maka dade na letu ta suruh ni mate na ya mas sumbangangi ketika kiriman pahala itu sampai maka ulama mengatakan ya komelo ko makarobangi tau matemu pakai sistem itu akarobangi dengan memasukkan asat tatapatama aja nasanna tau matewe asat tatapatama tania kangi pahalana lo ko tau matewe iya ko asanna tau matewe tapatama natako de na latu apalan ko tau matewe de ganon rirewa pada komeki makiring loju pandang iya tu alama ele yoki melo enon rilo yoki maka daka pada adinda di jalan menuruki atau jalan mana kemudian dari angkat non ripole kenri makiri ya kokui Mario dari Mario puncak okokonoki alamana iya kota kodenun le sapiro teruntu ya alamana kujupana na parewe ya loko alama pole non ribakiring iya kota ko iya ro sumbangange pahala ro de nalatu karobai pahala na karobai de nalatu kota matewe rewe loko to makarobai niga asat tatamo koro maka de kodena latu apalana ko tau matewe rewa ilokoro tau makarobairo karena kita yang memasukkan nama meniatkan pahalanya kepada orang meninggal
tapi ya kota kola tu ya palana dena lolongan apalah karoba atau makaroba, tapi mendapatkan pahala birrul walidain mapede cilak kota matonna, dan itu pun bisa menyebabkan kita masuk surga. Maka nama kosan atau mati pertama dena marigagang kamato palabay, tapi dito sinawa diandre karobana ya bere mana mi iya kosat tatama na palaba atau panrita kita ambil sepertiga, cuma meniatkan pahalanya kepada orang yang meninggal, tapi ya kosan atau mati tapatama dia nama dialah mesti bagaimana apa dia kata wata tuh. Yang kedua karoba tinja dia tahu nama diandre mesti bagaimana di semua sange karoba tinja podangi lah kita maka deh pak ya tahu ngedi makaroba atau pe mengiak si matu kade guru tinja ya tuh. Yang kedua tinja ya kudu pemisa 10 tong nenre bisa 10 tong matu aseku meka makaroba ya nenre 10 tong akaroba dena wat ding tanri itu karoba itu ko karoba tinja mesti ya bagaimana iya miko sera mito ngasera pikulo sera pulo na sera kilo kurasi kilo ide tak karoba tuh ya na tu ampai makadana bita ada larangan untuk mega tinja tahu magi na lihat tete mega tinja nasaba makai nabita onron atau seke makasih biang ya tumpai mega to ya pak mega tinja tite gare ya ko serami to ngaserapi kura serapulo na serakilo kurasi kilo nasai na 10 to upau na kurasi kilo ya dewa karoba iya panamelo makasih biang ko nadapi ya rodale na natarge menuru angka cidi tau pandrita supi patasaupu ya sang Ibnu Attillah al-Iskandari maka day talun rupa tau sukuru 2 tau sukuru icalla si di salama ya tau sukuru itu belum tentu salama menurut Ibnu Attillah al-Iskandari talun rupa nomor di tau na sukuru ke waramparana tau cilake itu lecalla ya tuh kaya sang malio to baru no 5 na keluargana o kobolana manre malay letto sukurangero tapi dia na sukuru mapangilit toro kobolana no 5 na keluargana magiremano sisan na napake otona lalu kyolo na masigi mariowe batawe natutu mikacana na pataru otona de na lepa masampaja tayo chala yetu otona mina sukuru ki de na sukuru lo ribuan ini pangoto baru ya 3 kia. Yang kedua ya rona makada waramparana mina sukuru ki yang kedua sukuru ina sama waramparang lihat tuh ya iya pernah sukuru kong kadalena iya kode kadalena mana nau nah satu sukuru saja engka motor tapi lebih sukuru kak aku mangoto ai tahu dia na sukuru ya tuh angka padale ya lengin apa sukuru dan orang yang syukur yang diselamatkan adalah tahu dia na reke ngidale na pakai sukuru pun degaga tanya urutak dale na pakai sukuru betungan masum pametilo ripun angkana ya lengi dia gaga ya lengi dia nanti masalah yang jelasnya dia menyembah kepada Allah ya tuh tahu dia gaga engkau tahu na pada betul masampa aja si bawa dia betungan bah kata tambah mi ya pokok pede kurangnya na tuh na termasuk tahu icalla kemudian wait 2 menit ya rona kemudian yang kedua Pak Gere harangi malah upah Pak Gere dalam pemotongan kurban itu diharamkan. Bahkan kalau dia makan daging dari pemotongan itu nagajinna itu sama dengan makan bangkai menurut Imam Al-Asqalani. Pada komandri bangkai itu Pak Gere itu kemalai upah kok tuh bisa sange upah gaji. Angkat tuh tahu maka talengi sarogerena. Nataro ni marito nagere alon na sapinge Pak malampe alon nanala. Dito na ko ata kumenyukumiru kampun na tema ko ya. Itu haram hukumnya dia mengambil untuk upah tapi sedekah boleh wadi malah pas sedekah dia wadi malah gaji kaya kananya sa gaji ya kubukai kita naguruta tak bagi 2 menuri mantasapi ya kumutantukan ijumalana sebelum mualeng gaji itu barana si di juta 250 alina sapinge kumpuli si di juta 350 sak buntu Pak Gere itu adalah upah menurut Syafi'i dan itu haram hukumnya
Ya mi ko makadaki si di juta 250 lina sapinge idi manita tambah wisya menta lempas sidak kay mange angka 20 sabung ke 50 sabung ke 100 sabung dia nanti masalah. Itu bukan upah, tapi itulah sedekah. Sedangkan menurut Imam Malik, ia kona tentukan itau melo emak bere tanya upah, tetap sedekah. Namun makada aku 200 sabun tu pak gere detor ternyata upah, tetap pas sedekah. Ya kiko tentukan. Ia mina yasa ngupa ko makadai pak gere ia pau gere rako sapimu ko muaja 200 sabu itu baru upah tiga nama itulah ko romonor perbedaan apa magi maliki nak kada ia mina yasa ngupa na reko pak gere tentukan tau melo emak pigau tentukan yo pokoi di melo emak bere tentukan tanya upah aja tak kada denawa di man daging pak gere wading. Nah makanya gampang baca nama gere mantan di gere bismillahi billahi Allahu akbar tak pula nih nanya itu bacaan aku tuh mak gere bismillahi billahi Allahu akbar maka apa tuh ya tahu manuci di mana gere maka dan nih napa siya kata nih calaga motoro dan nagande lutu-lutu sapai mange bela pada gande itu manuci di aja natabaw ilok ini na gere Oke, betul kan nami tahu mana nasalamuki bismillahi billahi Allahu akbar ya ruita guru tasenur maka dai iya ko angkat tu biasa dan atau tanya syariah iya tanya syariah maka dai guru ta aja menggere kedua ya sange gere kedua pak ya bisa nasange guru ta gere kedua ya ko musorong ino pisau munahkan re ya toro malah patutu ia kumusorong ino piso inakanre ia tor pacapuran na kapa musorono inakanre no kualon na oli na nagesa ni oli na manu piso kumusorono i mugat tamenre pacapuran na yana tu nasa gere kadua tane ya nala pak buka nala patutu ya itu nasa kada gere kadua ka tu tau makada de tu kamu gere kadua tau ciami bali mak gere ya tu si bako makutane makada mumpaloke ge nyawana tapodangi makada ubawa lokon ron na pole kamu gampang mo to tapala ni kapa bacana seko ni ropalik na sabak nadapi ni watuna akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.